Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kucing, kenapa lu? Kok kayaknya ngambek? Gini, Tong. Gue itu lagi ngambek Bang Salim. Masa jatah ikan asin gua dari Pak Ustadz Somad dimakan sama dia? Kata tuh kucing, dia lagi ngambek sama Bang Salim. Waduh. Soalnya dia kan dapat jatah ikan asin dari Pak Ustadz. Katanya diembat sama Bang Salim. Gosipin mama kek, ngomongin kita nggak maju ya, rasanya apa sih? Ya nggak, ya nggak? Kan, cukup tuh nek. Si Ayu lagi kagak ada, lagi sakit deh. Apa mending sama hubungannya? Awas ya nek gosip mending. Kayak mama kagak istirahat kek. Tendang kabeh kok. Lu Siti, gua mau ngintong aja, gue kan yang dimarahin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sengaja nih, saudara-saudara semua, gua kumpulin di balai pengobatan hewan dan tumbuhan yang sengaja gua buat untuk membantu permasalahan yang mungkin terjadi pada hewan-hewan pemeliharaan dan tanaman yang punya Anda punya. Ya, yaudah, sekarang boleh mulai. Taruh, stop. Yang ini dulu. Tolongin abang, Tong. Bebek abang udah 2 minggu agak bertelur. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Bek, kenapa lu? Gimana gua mau bertelur? Dikasih makannya juga dedek. Sekali-kali dong bekicot sama kangkung yang bergizi gitu loh. Oh. Dia kata apa, Tong? Gini, Bang. Pasti abang ngasih makan dia kagak yang bergizi. Emang nih bebek udah 2 minggu kagak gua kasih makan yang bergizi. Kalau begitu, makasih, Tong, ya. Iya, Bang. Ini buat lu, Tong, ongkos pengobatannya. Iya. Makasih, Bang. Tolongin gue, Tong. Kebo gue males banget ngebajak, Tong. Kali-kali aja lu bisa, Tong, bikin dia rajin, Tong. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Kebo, kenapa lu? Kok nggak mau ngebajak sawah? Gua lemes, Tong. Orang gua jarang dikasih makan sama majikan gua. Suruh gawe terus. Tolong bilangin ya, Tong. Bang, pasti abang jarang ngasih dia makan. Bang. Bang gue nih, kok kagak mau berbunga ya? Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Alamin. Bon, kenapa lo? Kok nggak berbunga? Iya, Tong. Gimana gua mau berkembang? Dikasih pupuk juga enggak. Kenapa katanya, Tong? Kata nih pohon, pok jarang ngasih pupuk. Terus nyiraman cuma 1 kali seminggu. Oh iya, makasih banyak ya, Tong. Nebak-nebak dong. Penipu. Mama kasih tau dulu. Aduh, sih. Kenapa sih? Meh, Mama kayak dengerin. Ada yang denger nggak? Si Entong tadi ngomong apa? Emang si Bos kagak denger apa? Ya, Udin. Si Bos pada denger. Orang kupingnya dikorek-korek dulu. Wah. Demak dasar lu. Enak aja lu main korek-korek. Keturunan. Iya ya, si korek-korek kuping. Lagi ngetren. Wong ayu karo gagah sing korek-korek kuping. Tren. Met, kowe kudu golek cara. Kepriben carane nyuri mantrane si Entong. Biar kowe bisa ahli kayak si Entong. Tapi gimana caranya? Mikir. Ya udah, pikirin dulu. Iya. Aha! Memet punya ide. Ngaget-ngageti. Oke. Kelinci kita pura-pura aja bawa ke balai pengobatan Entong. Bilang aja kelinci kita lagi sakit. Jadi ntar pas Entong baca, Memet catet, iya nggak? Oke, tuh. Dasar otak anak emang pakai pintu. Iya. Ya wis, yuk. Tong, tolongin kucing gua ngapa, Tong? Dari semalam, jadi diam aja. Sambut kuntilanak malam. Lu tuh kuntilanaknya. Ya, lu kalau gua kuntilanak, lu kuntil biang. Ntar gua cekek nih. Wah, sungguh terlalu. Ya udah. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kucing, kenapa lu? Kok kayaknya ngambek? Gini, Tong. Gue itu lagi ngambek sama Bang Salim. Masa jatah ikan asin gue dari Pak Ustadz Somad dimakan sama dia? Kata tuh kucing, dia lagi ngambek sama Bang Salim. Waduh. Soalnya dia kan dapat jatah ikan asin dari Pak Ustadz. Katanya diembat sama Bang Salim. Lu biangnya, lu kagak boleh ngeteng asin-asin. Udah main gares aja. Pantes. Lagian jatahnya kucing lo makan. Aduh. Lu kenapa? Buset, gue dicakar kucing. Waduh, min, kacau. Ya udah jangan pakai nyanyi. Nyanyi, nangis nih. Waduh. Tong, aduh. Udah, gue mau ke WC. Sampai sekarang kagak nongol-nongol. Jangan-jangan jekelep kali di lubang sepiteng. Waduh. Ya Allah, Bang. Sakit, patah ya, patah. Habis datang anak Eda. Tadi dicakar kucing, sekarang kucing garung. Waduh, Po. Kurang ajar tuh kucing. Dedemenan gue dicakar. Bagaimana sih sakit, Po? Ya, ayah kan perhatian sama abang. Perhatian sih perhatian, main mek-mek aja. Lagian Po ngapain sih? Bawa ikan lagi. Mau kemana? Nih, ayah mau ke rumah si Entong. Gua mau suruh dia bikin ikan gua jadi gede. Di mana-mana, Po, ikan mas koki tuh gedenya udah segede gitu. Mau diapain lagi, ha? Segede ikan paus. Nah, udah deh, pokoknya gua kagak mau tahu. Dia harus bikin ikan gua jadi gede. Kalau dia nggak bisa, berarti dia pembohong. Ya, bukan Entong yang pembohong. Empoknya yang oon. Apa lu bilang? Aduh, jangan ngamuk dah. Lu bilang gua oon? Sini lo kau berani. Agak, Po. Tong. Nih, lo obatin nih. Kelinci gue, kupingnya sakit. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Kelinci, kenapa kuping lu? Sakit? Iya, Tong. Telingaku sakit gara-gara dijewer sama Memet. Soalnya Memet sengaja bikin telingaku sakit supaya bisa tahu selawat Nabi Sulaiman. Oh, gitu. Met. Tuh kelinci, lu jewer kan kupingnya? Ah, emang bener kok. Nih kelinci kan emang. Alah, Pret. Entong kan cuma nebak-nebak tembok. Gara-gara si Demek bocor mulutnya. Iya. Pohon kelapa gue buahnya 3 tahun cuma 3 melulu. Pusing gue nih. Mau kawin lagi. Siapa, Bang? Lu, Met. Nih, Met. Pohon kelapa gue udah 3 tahun. Buahnya cuma 3 melulu. Tenang baik. Alah mama kek, Pret. Mama kek 2 anak. Memet kie bisa berbuah jadi akeh. Percaya ora karo mama kek? Nek percaya ya, berbuah akeh kudu setoran duit karo mama kek. Setuju ora? Ya udah lu obatin dah tuh pohon kelapa gue. Cepet. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Pohon, cepet-cepet lu numbuh. Banyak buahnya ya. Aduh, Bet. Mama kebenjol ke mata, aduh. Gue bandel banget, Tong. Awas, minggir. Ya, Po, sabar, Po. Tong, Coba lu bikin ikan koki gue jadi gede. Kalau lu nggak bisa, gue kagak percaya sama lu. Masya Allah, empo yang kagak-kagak aja. Lagian ikan mas koki mau segede apaan?